dadi epongan. Cai ngucap. Nani tu cening, né jani saha bangras pesan buat pamunyin ipun I Nyalian. Ih, né tu cai cangak lemodang. Dong jeg dadi pongah pesan ti buat petan ibuné tekéning kai. Tuara ngrasa tekén awak. Apa iba tusing inget tekéning sila solah cainé dugas di lemah? Sing inget tekéning laksana ti buat cai cangak lemodang. I Nyalian ngawalikin. Ih, tu Déwa Ratu Agung cening, tuah buka kéto buat pangwalik ipun atmané Nyalian. Nah mai icang tutur. Nani tu jani kéné, kéné nyén iba cangak. Apang ia nyak anut buat pikolih ibuné. Nah, né jani jalan-jalan kai tutug cangak. Icang masanget madalem cai. Nah, cén nyén makada kéto ti buat olas kainé tekéning iba cangak, sawiréh sanget nyén kai madalem anak buka iba. Ento ada tongos melah. Ceneknyané pang nyak ia anut adung tekéning bikas cainé dugas di lemah, nah jani kai-kai ané nujuin tongos ané melah, jalan mai tutug kai cangak. Tekén bikas cai apang anut. Sing ja ada lén buka raos kai ané busan kenyén cangak lemodang. Pang ia sida adung anut tekéning bikas cainé ané suba liwat. Ané pantes tuah kawah panglebur corah. Nah, yén ti buat apang manut tekéning bikas cainé duk idup tu, tuah sing ja ada lén ditu kalebok di dasar kawah candra geh mukuné. Ditu cai jua tongosé. Mula sang Sangkaning patut pesan nyén to cai cangak lemodang. Mula dadi dasar kawahé da ané pantes tongos ibuné. Cai dadi dasar kawah. Nané jani tanang-tanang ibang cainé cangak lemodang, sing ja buung cai gumanti dadi dasar kawahé cangak. Enu bengong. Iya, iya, cangak. Kemamegan. Wih, disuban kita tibuat pangwaleh atman linyalian cening. Né jani jeg saha bengong makadi punisang cangak. Bawang né Kejemang. Dikala ditu tanpa samandana né jani cening wih, jeg kacekup kajemak baong ipun isang cangak. Kaérét ané jani. Nyeng abedik sing ada rasa welas asih atman ira nyalian cening, jeg saha kaoros jani atman ira cangak. Belan udang pada milu. Ané nyarengin ngoros buat atman ya isang cangak cening, duh tuah atmanipun idang. Bareng éréd éwér mamunyi. Wih, ta Déwa Ratu Agung cening, saha jeg suryak-suryak atman I Udang, atman I Nyalian, ngeret tibuan atmanipun I Sang Cangak. Né té cai bako corah. Nah, buina saha kabatbat kajaljal cicingan, ya atman I Cangak cening. Ih, né té cai Cangak Lemedang. Kadén dini cai patuh. Dong jeg teka dadi lamis bungut ibuné ngutikang layah dadi pongah. Ih, kadén patuh dini nyentuh cai Cangak Lemedang. Buka cai né di lemah dadi ilidan. Menawi ta iba sing ja nyangka, sing ja ngrasa rasa dini di jagat sunya, kadén patuh cara di lemah. Sida baan cai ngelidang bikas ibuné ané corah. Dadi tutubin ban pipis. Jani suba tanang tibuat bikas ibuné cangak, dong kadén dadi nyanan dini matomok-tomokang arep katekaning pipis. Yadin tuah né mangakal. Nah, nitu kini, kini nyén cai cangak. Sing dadi paduegin ban ngraos, sing dadi paduegin ban ngebengang, ngamesuang ané madan akal corah ibuné.